Amwe nteere cia Kiereni no gucuana na kioto kia mwendwa wao uria wari muborisi na uria ukwirikana kuragwa ni antu mathatu mairi mao mari anjeshi. Dickson Gitonga wa miaka 54 aririkana kuthungira mbani imwe nikenda enderua nchobi nteere cia Kitharani. Mbere yawe kurutwa ku ni athuganirwa mau mathatu maria mamubithukire na kumwikira ngurario cia mwiri iria ciatumire akua. Borisi mariuga ni mathiite na mbere kurutha ucunkuni na nimekirite mpini umwe wa athuganirwa. Samuel Gaishima atwambirie na ino. Iri Jumamosi ya kiumia kithiru, Dickson Gitonga atakinyite nwa mucii kuuma nara atura wirani Central Police Station, Nairobi, mbere akomana na gikuu giake. Ajite mucemanio wa gikundi gia askari bara baumite kaunti ya Tharaka Nithi, ara nyuma ya mucemanio ta thaa 2 cia utuku, abangire kuthungira klabuni giki gia Kitharani Junction Pub, banyunyanira na muruagina umwe wa ithe mukuru urakinya gwe na askari. Gitonga alitoka Nairobi on Saturday, walikuwa na meeting Hola ya polisi wa Tharaka Nithi wote. Saa vile alikuja, akafika hapo, ikawa late, akaambia kwanza atafika home, wacha kwanza aende meeting, alafu tutaonana jioni akitoka meeting. I klabuni giki ara mucore umwe wago ura na askari wa KDF amwitire, akumaruka agitanirwa na antu bathatu na kuuragwa. Kuringana na mwekuru wake, amenyire kuri untu butakuthi mbere bwega, akwona Gitonga atakinyite mucii na mpwi kuringana na bura amwirite. Sister in-law, huyo of which ni sister yake, na jamaa mwingine wangu wa, alikuwa hapo nyumbani kwangu. Nikasikia wameniita, wakaniambia niamka. Nimepigiwa simu, Diga ni mgonjwa sana, ako hospitali na ako hali mbaya. Nikapigia jamaa mwingine wa pikipiki akakuja, tukaenda tukafika hospitali. Akatuambia wameletewa mgonjwa, alikuwa hali mbaya, hakuwa hali mzuri, wameng'ang'ana vile wanaweza, hata walikuwa wameita flying doctors wakuje, ndio waweze kumtransfer wampeleke mahali kuna ICU. Lakini kwa hiyo process, kabla wafike na kabla watoke, ameaga, ndio akawapigia simu akawaambia wasikuje. Athuganirua ba uragani bubu i Brian Kinyua Mawira, abisa wa KDF ura aruta wira Gilgil, ura tayari aikiritwe mpini, ara amwe na ugu borichi bathiite mbere gucwa Corporal Morris Muriuki, ura kinya we na afisa wa KDF wa Nanyuki Air Base, na gungi umwe ura aari kubutwa wira weno ya afisa wa KDF. Riria turagwatire report, no turathire to the scene na twereswa buria gwekarire, agetirwe, auma nja. Na kuma au nibo agwithirue. Sasa alivutwa hivi akapelekwa side ya nje. Kufika nje walimfanyia kitu ya, walisema hata hawakumaliza dakika 5 hapo. Akaangushwa, akapigwa, wakamkanyanga kifua na shingo. Alafu sasa walikuwa nao vile walisikia ni kama kuna nduru nje, wakitoka nje kuangalia ni nini. Askari mwenye walikuwa na yeye hata yeye aligongwa na gari juu waliingia kwa gari, walikuwa na sasa wanatoka. Akagongwa na gari mguu. Indi antu ba mucii bariuria haki ithingatirwe kuumania na gikuo gia Gitonga. Mimi naomba, nataka justice juu sasa Gitonga ako na watoto wadogo. Ameacha watoto watatu na ni wadogo. Mmoja ndio mkubwa tu, hao wengine wawili wadogo sana. Mmoja hata ako 7 years, huyu mwingine ako na 2 years. Na mi for now sina job, business yangu ni ile kidogo kidogo tu. Riu tio ni tukwenda justice iguru ria our brother. Hatujajua haswa ni kitu gani ilileta hiyo furugu, ingawa ilikuwa ni katika starehe zao. Hakukuwa na mambo ya polisi pale ama ya jeshi. Hii ni kitu ilitokea katika social place, na hatungetaka kusema ati ni polisi ama jeshi, ni watu binafsi katika starehe zao. Ni kesi ambayo inachunguzwa na officers wetu wa DCI, na kufikia saa hii tumeendelea vizuri. Tumeweza kushika mmoja ya wahusika na pia tunasaka wale wengine. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gashima.